Kopisanangan om Tabib Malaysia Madani miampai kou doho Emily Maria Roipin, id habar ai Dusun sodopon diti tadau ko-69 tulan koturu 2025. Mogsusuai hal koboruon infrastruktur id DUN Lumadan naanu monoribau. Ilo nopo nga kaampai no hal ponikidan waig toburisi om talun-alun tinoguangan montok kasasanangan mogigion nokoiyonon. ADUN Lumadan, Datuk Ruslan Muharam, pinopoilo montok toinsanan hal ngawit ngagayo naanu no monoribau kapaampai'd pipiro kampung bagal dot Suasa, Bangkalalak, Borumbai, Bentulut, Padas Damit, Bintuka om Lubuk Western. Dan juga begitu juga dalam pembinaan Dewan Perpaduan di SRM. Pada tahun ini kita, insya Allah kita akan bina 12 buah. Dan yang sudah siap sudah hampir 10 buah dan dua buah kita akan bina lebih kurang dalam bulan Ogos bermula. Yau i po nogi monguhup montiri kumaa'd boyon montiri nga pinopoilo nogi dot iri bogian kolidasan nga nonuan nogi do ponoguangan. Pipiro klinik bagal dot Padas Damit, Bangkalalak, Western om Lupak pinoingkas ningkokoton moi'd kaanu surupu kolidasan dit lobi'd osonong ot mogigion nokoiyonon. Tutumombului ngai Muzium Sabah kaanu toilaan interaktif dot au no alaid. Ilo nopo nga maya'd kotimpuunan teknologi roitan dot realiti pomoruhang, AR, om realiti maya, VR, kopion dot Jubli Intan ko-60 toun. I Montiri Kotumbuluyan Koubasanan om Koiyonon Posorili Sabah, Datuk Seri Panglima Christina Liew minoboros, kopotimpuunan teknologi dilo kopitanud kosimbanon timpu, moi dot iri nopo tinungkusan ngawi nga'd koburu id timpu rumikot. Hal karait dilo'd pinoboros disio maya'd boboroson pinolombus monguhup Montiri Kotumbuluyan Koubasanan om Koiyonon Posorili Sabah, Datuk Joniston Bangkuai. Koupisan Muzium Sabah tinuridong dit ko-15 tulan koturu 1965 mantad Liwang Tokoro, iso walai id Kadai Ralan Gaya, Kota Kinabalu, pogulu nokoburu'd nosili institusi kopotilombusan, susuyan om koubasanan dit kiguno id pogun diti. Gisom baino di kiharo 23 koiyonon muzium id pototongko pogun, kaampai nod Muzium Tun Mustapha Kudat, Rumah Agnes Kate Sandakan, om id wagu Muzium Tamadun om Etnik Dusun tinuridong id Ranau. Iri nopo Institut Antarabangsa Polisi Awam dan Pengurusan, INPOMA, Universiti Malaya nga nakapanau sesi kaampayan mongulud Palan Malaysia ko-13. Pilangan dilo montok mokianu sisimbar, atag om pomusarahan montok popoingkas kososogiton mogigion. Monguhup Montiri Pomutanaman, Ponginsadaan om Pomorunan Taakanon, Datuk Peto Galim otumbayaan, maya'd ponoriukan dilo lobi'd kumu do baabayan, kaparagatan om karalanon dit maan pointutuno montok popoburu om popiadang koburuon id pogun diti. Hal dilo di pinoboros disio id suang boboroson pinolombus di tupisor pinotomod dau, Kartini Madun, id kopoimaganan baabayan dilo id Dewan PPR Batu Sapi, Tawau. Apa yang saya harapkan, program ini akan bergerak ke seluruh Sabah dan pada akhirnya akan membawa aspirasi dan masalah rakyat Sabah sendiri dan akan membawa perubahan yang besar kepada Sabah. Kita sebenarnya cuba untuk mendengar apa denyut nadi, rintihan dan keperitan yang dihadapi oleh rakyat, supaya boleh kita angkatkan dan cadangkan kepada kerajaan bagaimana masalah-masalah yang disebut oleh rakyat ini boleh ditangani dan dijadikan sebagai dasar polisi awam. Koisaan popowonsoi kawagu Sabah Rifle kihontolon monuridong longko'd pambalajaran tulun mogigion id Luyang. Ilo nopo nga sabaagi koiyonon montok popowonsoi kawagu'd balajaran, pongoludan nolu ngai id suang walai om kotilombus koiyonon posorili. Minoboros id ponorikohon dau, Michelle Dila Hub, 15 tulun maan onuan pinsingilaan montok papanau om mongulud dit popowonsoi kawagu id longkod dit komoyon. Wokon projek dit papanahon kaampai nod popoinggayod longkod pambalajaran tulun mogigion, poposodia'd tong ponimungan piowit-owit, papanau bengkel popowonsoi kawagu om ponompian dit noolu-olu ngawi. Yau nopo nga minanahak boboroson kopion dot kopoimaganan longkod popowonsoi kawagu Rifle dit wagu id Luyang. Pogulu diti longkod dilo'd pinapanau id Tanjung Aru. Mantad tinuridong di toun 2019, longko dilo nakaanu do pinapapanau pamansayan kawagu lobi do 41,000 kilogram botol kasa. Montok projek papawonsoi kawagu polositik 22.06 tan, naanu do momonsoi kawagu id suang timpu tulan ko-4 2023 gisom di tulan ko-7 2024. Kadagangan asil nakaanu do lobi 30,000 ringgit, id nakaanu do minongusin balanja do kapapanahan karaja. Mumang mintong osiliu ot Sabah wokon pogun di bobos osonong id Malaysia minririkot toun 2030. Ilo no timan-imanon pogun id siriba tongus tonudo ruputan pinotomod Aspirasi Bayu. Kami perlukan seorang pemimpin yang mempunyai visi dan misi yang jelas untuk pembangunan negeri ini. Pemimpin proaktif sangat kita dambakan untuk mencari jalan penyelesaian tuntas dari permasalahan rakyat. Semoga ekonomi Sabah semakin rancak, semakin meningkat dan memberi peluang banyak pekerjaan dan membuka peluang usahawan seperti saya. Kohimboguyon no dot Sabah moi lobi osodu id pogulu minorikot toun 2030, milo do intangan mantad pipiro bogian tagayo. Ilo nopo nga kaampai no koburuon ekonomi, kosusukupan, kotundunan tulun mogigion, kopopuan om ponguludan karaja. Ingkaa nogi miampai kogiroton kaganaan kotombuluyan, pongindapuan om asil pinalabus nokoiyonon dit kaanu poposiliu Sabah wokon pogun dit bobos osonong id Malaysia. Kita perlu mencari satu pendekatan yang terbaik, apakah polisi-polisi yang perlu kita perkenalkan untuk kita bantu usahawan-usahawan tempatan ini supaya dia boleh melonjak lebih tinggi. Mungkin juga kita boleh berkolaborasi dengan brand-brand ataupun jenama-jenama yang terkemuka dunia. Bahagian suai nga kiharo nogi kosiwatan tagayo montok mongukab maya do kapapanahan Pelan Koburuon Sabah Maju Jaya, SMJ, 2021-2025. Kita mesti melihat bahawa Sabah ini mempunyai banyak potensi yang belum lagi diteroka. Pada saya, dia sangat realistik. Misalnya melalui Pelan Hala Tuju Sabah Maju Jaya, apa istimewanya? Dia dalam Pelan Hala Tuju Sabah Maju Jaya itu adalah merupakan satu pelan dan impian inspirasi yang menyeluruh. Id siriba do SMJ, Sabah pinopokito do kinoingkason ekonomi di kapanahak kalansanan. Piomungan kooturan koburuon om ponguludan dit osonong diti nosiliu do popoburu tagayo i pinoposiliu Sabah sabaagi wokon limo pogun bobos osonong id Malaysia do minorikot toun 2030. Banyak lagi peluang pekerjaan untuk belia, golongan-golongan belia bagi mengurangkan kes-kes pengangguran di Sabah inilah. Saya berharap pendidikan ditambah baik, terutamanya di luar bandar lah, sebab kita tahu di luar bandar ni akses kepada pendidikan ni sangat kurang, terutamanya di pedalaman. Nokoumbal ot Sabah rinoitan sabaagi pogun id bobos tohuri id kaganaan ekonomi, kosusukupan om konunuan dot mogigion ngawi. Nga baino miampai do hontolon di atalang om kaampayan togirot dit pointongkop, mamaso dot Sabah do sumodia sumiliu wokon pogun dit bobos osonong id Malaysia minorikot toun 2030. Kaganaan sport montok mongimbulai komimilaan wagu Koisaan Bola Jaring Pogun Sabah Sabana poinsodia monuridong iso akademi sport. Akademi Sabana osiliu longkod koboruon sport id bogian siriba. Sekarang ni dalam peringkat perancangan, mudah-mudahan ia akan dapat dimulakan pada awal tahun hadapan. Sekarang ni ada, memang sudah ada, tapi pusat latihan lah kami panggil dia, pusat latihan. Kita akan mantapkan lagi penubuhan ini dan kami mengambil, menggalakkan seawal 12 tahun, ya. Ada, kalau ada 8 tahun yang berminat pun boleh. Bahagian dau nga lumansaan nogi miampai cara akademi dilo kaanu mongimbulai lobi gumu mamamain tongomulok om nakaanu sokodung Kementerian Komulakan om Sport Sabah id suang koburuon sport bola jaring. Yau pogulu dilo suminasi kopohimaganan Pialaan Bola Jaring Cup Komulakan Pogun Sabah 2025 di monunurat pointatap Kementerian Komulakan om Sport Sabah, Datuk Mansur Asun. Pialaan dilo dot baino tinanu 28 tinimungan id suang duo bahagian, id soriba 20 toun kapahampai'd onom tinimungan, om id soriba 12 toun 12 tinimungan. Kapapanaan dilo silihon sabaagi timpohon momili'd mamamain ponokolapau montok tinimungan pogun. Ingkaa no kabar ai Dusun sodopon diti, pounsikou mantad doho Emily Maria Roypin, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni.